Dem dunce, dem dunce. Annie seh, mek mi check it fi yuh and see di letter yah. When Annie go pon Andrew Stevens show, and Annie deh home. Andrew seh to Annie seh, "Annie, where is the letter?" Annie seh she never bring it. Hey, y'all, it's your girl Annie Bo Ames back with a live for Shebada. Mr. Guys, one heap a passa passa. Please like, share, comment, and please, please, please subscribe. Bye bye, y'all. Mwah. Communicate to people, especially strangers. I don't know how to communicate to dem. More than mi just want dem tell mi I am by. Yeah, mi have symptoms. Mi have symptoms. Mi shape good and mi smell good, but nuh now. Oh, di smell part, I don't know. Maybe yuh pregnant. No, mi a wonder fi di position deh, but di bwoy put mi in. Di bwoy, hey, di bwoy. Bwoy angle mi now. Bwoy angle mi. Bwoy angle mi. Yeah, fi true. One time mi and somebody a grind, mi seh, di bwoy never tell mi which position him a put mi in, and him just draw mi and flick up mi foot and mi ear. Click, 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 like all a di prison cell dem open and lock. Mi nuh know, 'cause right deh so mi knock out, mi black out. Hey! Hey! Yuh see Christian people? Yuh see Christian people, di one dem pon di internet? Dem mix up and dunce. Dem dunce, dem dunce. Annie seh, mek mi check it fi yuh and see di letter yah. When Annie go pon Andrew Stevens show, and Annie deh home. Andrew seh to Annie seh, "Annie, where is the letter?" Annie seh she never bring it. A piss up! A piss up! And mi seh, di Christian people dem, hey, di Christian people dem getting a piece a tongue, see mi. Lord, mi big hole. No, sir. Annie siddung deh and Andrew Stevens seh, "Annie, where's the letter?" Annie seh, "Mi never bring it." A buss Annie tek come inna living room. Mi seh, no, sir. Mi seh, a di traffic mek Annie nuh bring di letter inna di traffic. Yeah, man, 'cause a buss Annie tek go inna living room. Mi seh, mi waan laugh. Mi laugh, mi seh, mi laugh. No, man, fi true. And di Christian people dem jump and get inna frenzy, yuh know. One piece a spirit. And mi just shake mi head. Mi just shake mi head. 'Cause mi cyaan bother, yuh know. Cyaan bother. Yeah. No, di journey did tough. Latibo, di journey did steep, man, fi true. Mi a tell yuh, and mi seh, when mi see di Christian people dem a speak in tongues and a gwaan bad, mi laugh. Mi laugh, yuh know. Mi just laugh and go weh, 'cause mi cyaan bother. True, true, mi know seh dem love mix up. And now Annie a come bout seh she get di land. She get di land. She sign. Yeah, mi sign di paper. Yeah, mi have di paper. Yeah, Annie, move. Move, yuh suck good like, move. Yuh suck good like pubic hair. Gweh. Move, Annie. Move yuh dirty mouth. After yuh know seh di whole a yuh pickney dem a whore. All a dem a whore. I care zero way. I don't see no doctor. I don't see no Mister Chin worker. And not even that. Not even, all a yuh pickney dem a whore. From di bwoy go right down, all a dem a whore. All a dem sell demself. Yeah. All a dem. No, not Wilbert. Not Wilbert. Not Wilbert. Memba seh when Wilbert born, prostitution wasn't a thing. So him hold a dignity. No man, not Wilbert. Wilbert a come from di long time. Wilbert exist before World War One, yuh know. Not Wilbert. Don't do Willie dat. It better yuh see her dance. Yeah. Yeah, AD. BC, unu mek up unu mind. No, fi true. Annie, all a yuh pickney dem disastrous like you. Like you, and it's just the truth. It's just the truth. Mi nuh care when people waan seh, but, oh God, hear mi talk bout di child. If yuh muma a germs and yuh live wid yuh muma, yuh a germs. I care zero weh yuh waan seh. Because yuh would never eat from a gyal weh nasty, but she a feed her pickney to di bacteria. Mi nah ask yuh, so weh yuh waan seh? Di muma nasty, but di pickney clean? No, so, mi nuh understand how unu reason, like unu waan drama back way. Gwaan yah. Mi super qualify a yuh, mi go, yuh know, and graduate from. Gwaan yah. See yuh graduate now. Mi nuh drop out. Belly always a tek mi out of education. Yuh know seh Belly a mi, hey, Belly a mi. Belly always a stop mi, yuh know. Yeah. She be, oh, yuh hook up yuh crotch, oh, yuh hook up like crouching tiger. What? Mi nuh supposed to hook granny. A after yuh granny, smaddy. A mi think seh yuh holy, yuh know. A di wrong spirit yuh a walk wid and a issue. Dat mean seh crusade keep on di sound system. And alcohol. Maxine, yuh foot big. Yuh foot really big fi true. Oh. Brighty. Maxine remind mi a Annie. Bigfoot Maxine. Maxine remind mi a Annie. Mi seh, Annie dead, come yah, Annie dead owe yuh fi buy her lease land, right? And yuh haffi get ready wid mi. And not even jersey wi a throw back. One bwoy, one bwoy. A Bams. Bams, mi soon tek yuh, mi baby. Bams Nika, who name? Bams Nico? A different smaddy dis. Bams Nico. A different smaddy. Then a so much people come wid Bams. All Beyonce dem come back. Longer than. A what kinda mix up a gwaan pon mi program? A what di muma blood finger? Mi throw dis inna nuh face, yuh know. Why so much people a rush mi all of a sudden? A mi shape, yuh know. Yuh know seh through mi do mi body, mi come out like hourglass, but no sand nah go through mi. Yuh got weh mi a seh? And that's why everybody a rush mi. Fi true, dem want mi. Dem want mi, dem need mi. Dem need mi fi true. Yeah. Cause mi see all Beyonce come back. Beyonce no, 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 no. Maxine, yuh a di best. Maxine, gwaan yah. But Maxine a di best. Maxine is no best. Oh, Maxine wicked life. And mi think Maxine under di gospel, yuh know, designer body. Mi stop dat designer body because di last time I go, dem mek mi come out like Reebok sign. Mi nuh know. Yeah, mi not even know mi a look pon inna mirror. Fi true. But dem seh mi haffi come back again. But mi a go back again, yuh know, because dem haffi go fix dis shit. Dem got to fix dis shit. And when mi call di office, a designer body, and mi ask dem how mi shape like a Reebok sign, dem seh di same way mi come in, a so mi come out. Dem don't even touch mi, dem only knock mi out. I nuh believe dem, a true, yuh know. A true. Cause when mi look inna di mirror, mi never look different. Mi never look different. A Queenie, Queenie rub di alphabet and then a walk a cuss Popcaan. Queenie, yuh wicked. Popcaan and him mother have a relationship. Oh, yuh a Roro. Yuh know, mi cyaan argue like unu, yuh know. Mi cyaan argue like unu. Unu argue pon di surface. Memba mi a deep sea diver. Which part mi deh inna di water warm. And sometime it just change and get frozen. Yuh did a think a Titanic. So come in now. Then how Queenie a walk a class Popcaan. But seh mi like di likkle mix up wid Beenie Man, yuh see. Mi like di likkle dancehall mix up. I don't know what to say, but I like it. Yuh know why mi like it? It a tek di attention off a di TikTokers dem, and it a go right back inna dancehall. Because ask Macka Diamond, dancehall was very mixed up, yuh know, and that's why dem did lick Macka Diamond one time inna back in di day, and then through dem nuh want she go station, dem gi her di money and she tek it go buy rat knot. Yuh know, ask her if yuh think a lie mi a tell. So when yuh see Macka Diamond a walk and a gwaan so, and a chat people, di last lick weh Macka Diamond get is Spice gave it to her. Spice at a stage show. But one thing I admire about that lady, she is a warrior. She buy rat knot. Macka Diamond is a warrior. One thing yuh can send that. No, my arms stink. And mi nah put no roll on underneath it, like mi nuh bathe. From di other day, it coming like mi a mature into a man. A pure man scent mi have, or di bwoy dem weh mi a tek. 'Cause mi smell like group. Mi smell like group. Yuh know, like yuh gather people together. Mi smell like that. From di other day, dat a lick mi, man. Mi nuh know. Yeah. Somebody seh my hormones. Mi what? Mi hormones? Then if my hormone mek mi think, might as well mi stuck wid this, 'cause Destiny deh pon hormone pill and a pure chicken skin deh pon him breast. Yeah, how much? Yuh want more than that? Tell mi truth. Yuh want more than that? So my hormones nah do mi bad. It look like my mother never squeeze out di green something out a mi nipple when mi young. Mi a wonder. 'Cause it wi go under my arm, yuh know. Five, six. But mi glad it nuh go inna my crotches. Mi glad it nuh go inna my crotches. Honestly, mi glad. Yuh know seh Christmas come and I don't eat no, a true mi nah celebrate and I don't eat no Christmas cake. Mi have sorrel inna mi fridge though, but mi nuh have no ginger. I hear seh market she drop. I don't ready fi go till February. I don't ready fi go till February. Yeah, 'cause my money weh mi have right now fi buy job lot. I don't ready fi go till February. February when mi go, everything must be 20, 10 and 5. Yeah. 20, 10 and 5. Mi nah tell no lie. Yeah, for real. Yeah, back to Annie. Then Annie, yuh waan build house and market a drop a Jamaica. So when yuh build house, yuh a go build restaurant pon it too? Look like yuh a go want whole heap a board. A whole heap a board Annie a go want. Then yuh can imagine yuh, wi go build di house, seh Annie and Storm go come at a mama blood. Happy New Year, everyone. Well, as expected, Tell mi truth now, weh God love. It was one of the most anticipated events for New Year's Eve. Then when Annie a seh we fi go rebuild it again. Performances, but also No, Annie. Why nuh build a tree house? Tree. Why nuh climb go up at night time? So yuh can lose yuh belly. No, fi true. Yuh haffi help her build it back, of course. Annie a go come and Annie over deh a sell her crutches and a catch man. Gwaan yah, Annie. Gwaan. Nobody nah back inna yuh carelessness. From di time yuh go up, yuh shoulda go up inna a job. Then yuh just go up so, then yuh never go up a work. Mi nuh understand how Annie fly. Annie, mi nuh, yuh must gingy fly. Yuh a gingy fly, yuh know. Then Annie, when yuh go weh, weh di people dem who send fi yuh seh? Eh? When yuh go weh, who invite yuh? Eh? People, a who this? A who this, people? Dem hang up inna mi face, my love. Shibby will help her build it back, of course. Of course, 'cause all Annie bed a mek out a barbed wire. Mi know seh him a hide mi love. Him a hide, mi glad him hide. Because if mi ever come to di camera, my beauty woulda give di bwoy a piece a heart failure. Yuh haffi look pon mi inna welding glasses. Yeah man, yuh haffi look pon mi inna welding glasses, yeah. Dem seh mi beauty strong. Dem seh mi beauty high up deh, man. Not tell dem waan go bathe yah now, peeps. Mi can't wait fi mi phone go down. A who dis? Oh God, yuh see if a di England man dis? Anyhow, dis a di England man, yuh know, because him mek mi body pain up. Mi not dancing tonight, sir. So mi a sit down and look pon yuh. Anyhow, dis is di England man. Him mek mi body pain up, yuh know, people. Di man weh di song cyaan done. And mi haffi go tell him seh mi deh a Dubai again. Jesus. And when di man a ask mi things bout Dubai, I couldn't answer. I could not answer bout Dubai. Only language mi speak a camel. Dat a di only thing mi know fi seh inna Dubai, and camel. Oh, mi know a next one, desert. A him, it nuh seh VG, it seh Echo Boss 6. Who is Echo Boss 6? No man a per se determine. A per se determine.